Welcome friends, let's learn Italian through English and Marathi. First, voglio dormire. English meaning I want to sleep. Marathi मला झोपावंसं वाटते आहे. मला झोपावंसं वाटते आहे. Voglio means I want. Dormire means to sleep. Voglio dormire मराठीमध्ये dormire means झोपावंसं. स्लीप म्हणजे झोपावंसं आणि वॉन्ट मीन्स वाटते आहे. लेईसीए स्वेयाता प्रेस्तो. इंग्लिश मीनिंग शी वोक अप अर्ली. मराठी ती लवकर उठली आहे. ले मीन्स शी, ई मीन्स इज, स्वेयाता मीन्स woke up, presto means early. Third, scrivo un libro. English meaning I write a book. मराठी मी पुस्तक लिहितो. पुस्तक means book, मी means I, लिहितो means write. Fourth, a loro piace leggere. English, they love to read. A loro, they. Piace, love to. We can also use amore. Leggere means to read. मराठी ते वाचनावर प्रेम करतात. वाचन means read, प्रेम means love. Andiamo, fifth, andiamo in fattoria. English meaning we go to the farm. मराठी meaning आम्ही शेतावर जातो. आम्ही means we, farm means शेत. In Italian, andiamo means we go, fattoria means farm.